ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ 25 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯖꯒꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯪꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯏꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯨꯔꯛꯎ, ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯧꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯜꯂꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ." ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ, ꯏꯅꯖꯔꯛꯀꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯑꯃ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯗꯧ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯦ, ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯁꯤꯕ? ꯏꯅꯦꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁꯥꯗꯧ ꯊꯣꯡꯂꯤ, ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯦ." ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯌꯧꯗꯧꯔꯦ, ꯌꯧꯗꯧꯔꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ." ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯒꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯒꯗꯕꯒꯤ, ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯏꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯒꯗꯕꯒꯤ, ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯡꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯕꯧ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯃꯟꯕꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ "ꯏꯃꯥ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯤꯡꯊꯠ-ꯊꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯟꯈꯩ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯁꯦ?" ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯈꯣꯡꯂꯣ ꯏꯁꯨꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯨꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯔꯣꯟ, ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ, ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯕꯗꯒꯤꯗꯤ
hainam oi leinam oi tauba ama malangbana khudung intuna purai shanarembi mamit adu pangthorakli amu mayam aduna mahakpu ikoi koishintuna adumak leirammi yamkraba tandan mayam amashu mahaki akoiba aduda tapna kufet kafet sangu paiba horai tandan mayam aduna shanarembi bu ikoi koishintuna leikhri karomdagino khanghaudi khoimom lainura tarechu shanarembina leiriba mafam aduda thonglari laimu ilamba adusu loinamak mangkhri shanarembigi akoiba adu lainura sing adu lakpadagidi pungan nganthurakli khoimom lainura atombi arai leima thoiding lamit chumbina shanarembi bu yengduna asumna hairei kuireda nangi tawdri makhol ase nungsiba ase taba phangkitaba kaidongai taba phangani amuk hanna khallubada paima pukningse nungnanglabani phari mafum asida koina panthaduna leiraganu nong ngangadabsu wali lao nayum mongwa maran yaida thinbiramlagi shanarembi akiba pakhatpa thakatpana masa adu pungyong yumchinkhri wahi amata haiba ngamde asumna kaida loiroi asum lakpana thongal yawraklabada khoimom lainura atombi arai leimana shanarembi da yenglaga asumna hairei imo ibema nangi pukingda langtaknabana langkoichan afafata khanthada lai oiraba tawdri adabu loktak laise irol nongda langthagi haina khallibado langjaba oina thokani adumna matung tarakpada wakhalnadi thenkibana kariguma tawdri adabu irol nongda langthagi haina ninglaklawadi nahaki punsi soidana pikhamnagani asimadi kawgunoko imana hairamlibase ngasigi thasigi ahingsi haukrabadi hayeng inung taina ngalaklabadi ibudo moirang thangjing harauba hauragani thaudo kumai shanaba hauragani nungnangnaraganu imo shana haibasidi mayungde ilingai mayek singbani kaufadego asi hairamlaga khoimom lainura sing adu mafum adudagi mangkhri ashomdana kamdauri mayomangi sajibu thagi aroiba thasigi ahingda mahaki lambida yelakadaba khorok thanglakadaba sing adu khandok khanjin namthaba yabana kari supai paisinba yabana kari wakhal macha ama khanba haurai maiwa mangi angang macha sing aduga loina duna wa tanari angang taret adu tuminna safu manung adudagi makok sing adu lithoraklaga maiwa mangi na tawriba sing adu munna mamit adu safu mu lauthokthuna yengduna leiri aduga amuksu maiwa mangi na hariba sing adu manakong adu thangathuna hairiba wahai sing adu munna tashilli maiwa mangi na asumna hairei yelidago jelida ai lambida yetpasi thaidoktuna chatlabadi napunsido kuina sangna hingadaba adabu aingonda singnaраklaba amata aina malem leimai asida hingakak thamde asiba kawba haibado lai adugi manak tamna aina nakhoisu aina hiransin pituna nakhoibu hilan thuhangani ngasi ahing loidringaida ipu maisho pormani nangdi nongaki batabani nangni aingonda yetliba aingonda khongjaina pikumna mara chetna tasintuna lainung yawna mara sandoktuna malima bu sitna phajinbagumna nangna khudimak asi awabadagi kalliba khongjaina piga pangkak oiraba nangbu maka ama fathathuna hekpagi mahutta nasa pumba adu phukpatabani nang hingduna leiba haibasi ai thabak thoramda yamna yekai thingaiba haibado oiri aduna ngasidagi nangi numbi churi kaidogani ahal chuk oiraba nangna koina hingduna leiraga malim imase lumbana loiba tari aduna naksat kitaba yadi asi hairaga mayamangi angang macha amada bormani ngasigi ahing asida hataba yadi hairammi thambo hoigi imungda amusung shanarembi hoigi imungda ukan oiduna leirammi aduna mahak laitrabadi kananasu mahaki lambida yetpinaba leiroi asi haiduna khalammi asikpa ahing aduda ipu maisau bormani mangli mabu takpi tambirakpa magi oja tondona mahakpu kauri loktak khongbal tamna oja tondon phaijom angauba ama set chaisu amasu bormani gi mangda lai aduga loktak chasi asi haidun haurai oja tondonna bora taribra nangbo agolone he thengi napa yami masasidi laone mi loina chatnakreni loktak ta nga ama sare hairisi
Ngasini ibudong moirang thangjing harauba haugadoisi aduginini haugalone he nangbo mi loina chatnakhrabani utong chakcharu sinihi ngasidi lokta khongbalda adu loiraga ibudong moirang thangjing harauba yengba chatnaba kaidoragi ito nangbo mahaki mangda bormani adu yamna naha oirammi mahaki ojana kauba adu taraduna bormani tumlambadagi haugalai masa adu inam nammi tingli yanglingi oja tondon na mi oiron ibo yahu kuthing aduga yahu do ngalluni nasa adu numina naman ganuni bormani na hoi oja hayengai dingan tan hagu charagi oja tondon na bormani bungai duna lairi sarai phi asing ba setuna iru maithal loituna khuga nan bi sanchet hatuna loktakta nga saba yengba ibudong moirang thangjing harau basu yengba chatnaba thaurang tawrami mapu manai ani adu haujikti loktak maikai panglai adumna mapu manai ani adu lakpana loktak mapalda lairimbi mayam ama punchinna tuna leiba adu thengnari charot habung marak adudagi lairimbi mayam aduna ibudong moirang thangjing harau kadaba numit oibana pau sharambani lairimbi mayam adu loktak mapal aduda ikoi koina pau saba horai lairimbi makok lusingbi aduna khoimum lairema mayam taru ngasidi singu ibungo moirang thangjinggi harauk saksen tamgadaba paloi tamba laining thomagi kumai nungainaba pau sarasi lairimbi aikhoina pau saringai taibang amatta aikhoigi imang tubat chantuna chatpa yaroi lamnanba oina thokani lairema aikhoina thodo kumai sanaringaida ithakta sawa usek amattasu paibe yaroi khoinau itasa pau sarasido lairema mayamna adumna hainariba adu tabada bormani di kiri aduga oja tondonchu hairiba lairema mayamgi kumhai asi yamna luba oibana landuna chatpasu yadri charot habung marak asida panthaduna su lainingdi taibang mi lai haibagi samin khajik hek phangkhibada lairema sing aduna soiduna saukhini asi haiduna khalammi aduna mapu manai ani adu loktak kumlaroisi numitna kokton lomdringaida yum yaunaba tawrasi asi hainari adubu laibak thibadi mayum hange samai leirakpada lai pakhang kaya amasu tongana khontinaduna leiba adu uri lai mayam sing adugi mayaida mapu manai ani adu mayai khaiduna leibagumna thokri lairema lusingbi aduna khoinau itasa pau sarasi ibdo magi kumhai ado nungainaba thenglau ningba thungnaba asi hairaga lairimbi aduna songlo sungulangi mamai masongu masi longba sirongba hamingna chongba masongu he khuyom nangi leiba kairaga he mori nangna leiba lamsilli thoidingo nangdi kezai kabokna maka lamna mapoi hangam amubukumna dibiro aibu loiba khongthintuna manoyo he khoining nangna thadarau aina khonduna chajagi lairimbi lusingbi adugi wadu taraga lairimbi adai aduna noktuna jagoi saduna amuk khumai amata oiba khonjelda he sagol tungba hairangba nang tongba sagol do yangdi soidaba ngangdaba he lampana khongsangbi maning mamang haraunari he athingba thingo he lairal po thingo hangsi koklo he hau asumna lairimbi sing adu pau shaba horakli adumna pau shaba horakpada lairimbi mayam adugi marakta amana charot habung marakta loliba taibang ani adu ure lairima aduna yamna sauna khangido lairamo he lamket amhaiba taibang lairima aikhogi pauksa jagoibu loni yengbadi khangloidrado kari matik laituna adu waraktaba nawong na taw adu uthuptuna lona tumin yengbadi khangloidra asi hairaga lairema mayam adu khoiren masa paibagumna mapu manai anina lotuna lairiba charot habung marak aduda nuksitki mamang thana paishilai makhoi ani adu lai mayam aduna ikoi koshina laikri langja kwakna setuna saragi haibagi matagum paishilai ibu maichok bormani mikap khangtok thorai he singu khoyum nongdamba kari khumlen manglandano nanai aigi mangda uhanbiriba asibo
ꯅꯆꯥꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯒꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯕꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯤꯔꯤ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯐꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯩꯔꯦꯜ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯃꯩꯆꯧ ꯕꯣꯔꯃꯅꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨ ꯃꯩꯆꯧ ꯕꯣꯔꯃꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯈꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯊꯝꯕꯧ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯅꯔꯤꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯔꯤꯕꯤꯅ ꯑꯩꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯊꯊꯁꯤꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯧꯔꯒꯦ ꯎꯋꯥꯔꯣꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯪꯒꯤꯅꯦ ꯃꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕꯨ ꯍꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯎꯋꯥꯔꯣꯕꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯔꯤꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕ ꯂꯩꯃꯪ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯍꯜꯂꯕ ꯎꯋꯥꯔꯣꯕꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯩꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯋꯥꯔꯣꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯁꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯆꯒꯥꯏ ꯈꯨꯟꯕ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯍꯟꯗꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯣꯕꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯁꯩꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯋꯥꯔꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯁꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯔ ꯀꯨꯡꯀꯨꯠ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯅꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯅꯦꯠꯂꯨꯕꯅ ꯋꯥꯔꯣꯕꯤ ꯈꯔꯨꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯍꯧꯗꯕꯅ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯣꯕꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯣꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯣꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯣꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗ ꯂꯤꯆꯩ ꯀꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯟ ꯎꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯔꯥ ꯁꯝꯕꯟ ꯁꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯝꯕ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯔꯣꯕꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯐꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯝꯊꯤ ꯍꯪꯒꯥꯏ ꯑꯄꯨꯝ ꯑꯁꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯂꯣꯠꯂꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯐꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯂꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯒꯦꯕꯨ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯤ
Wari asiki kunmanga subu saruk matang asida loisari. Wari asi patok saba matamda soiki lantiba yaurabasu mayam ngakpigani. Asiki iroinana mathangi numita mayamangi amasung warubi karikaram tawkiba haibadu mayam punna ngaiminasi.